BSN, buat teman-teman semua jangan lupa subscribe sekarang juga channel Khansa dan Vito. Jangan lupa nonton terus videonya, like dan share pastinya. Subscribe. Hai guys, jangan lupa subscribe channelnya Khansa Vito. Udah lama kita nggak main hujan, sekarang kita main hujan. Wow. What? Tapi pengen menjaga lingkungan kita berdua. Ada apa di situ? Coba Ayah. Hah? Mana sampahnya? Coba dalam nggak? Dalam nggak? Abang apa? Coba lihat ada sampahnya nggak? Ada sampahnya, coba turun. Ambil sampahnya. Apa bolong? Bolong ya? Tapi nggak ada sampahnya dong. Udah ya? Oke, sudah bersih. Sudah bersih guys. Tuh, sampah-sampah banyak tadi. Kumpulin sampah-sampahnya. Bahagia. Ayah, bebek.
Guys, guys. Bebek, kita diincar. Klik. Klik. Ayo. Kencangin abang belakang. Ya guys. Waktunya pulang, kita udah pulang nih. Udah perjalanan pulang. Pulang, kita pulang. Sudah biru, sudah menggigit. Gimana? Bahagia? Cukup main hujan aja saya bahagia kalau sama sendirian. Guys, begitu dulu video aku. Jangan lupa subscribe, like, and comment.